Neke atu i te 20 kura tuatahi o Tāmaki Makaurau ka whakakorikori i te wairua o te whaitua nui o te motu i roto i tā rātou whakataetae ā-rohe. He mea pōhiri aua kura ki te whakataetae e Te Kura Kaupapa Māori o Māngere i te rā nei, engari āe rānei he kaha rawa nō tātou ki te uta taumahatanga ki runga i ā tātou tamariki nohinohi kia paruhi ai te tū me te āhua o ngā mahi. I whiua tērā pātai ki a Māhanga Pīhama, kaiako kapa haka i mua tata ake nei. Tērā te pātai, Scotty. He, he pātai nui tēnā. Hui anō rā, me, me hāngai pū ki tēnei reanga. Tēnei reanga ka tū hei apōpō, ngā ākonga o te kura tuatahi, kura takawaenga. Ki a au, i tērā haepapa kei runga tonu i ngā pokowhiwhi o ngā kaiako. Mehemea he pērā rawa te āhua o te whakaako, ka rongo rātou i te taumaha. Mehemea ka kaha whakamahia tēnei kupu te whakataetae, te toa, te whakaihuwaka, ērā mōmō kupu, ka rongo rātou i te taumaha. Nō reira, kei runga tonu i te pokowhiwhi o ngā kaiako tērā haepapa. Mehemea ka rongo ngā ākonga i te taumaha, ka kore rānei. E whakahau ana ngā kaiako i ngā tamariki nei kia rite rawa rātou ki ngā pakeke o Te Matatini? E hoa, he uaua te whakautu i tērā pātai. Ā, ko te matatini, ko te matatini, nē? Ā, ko tēnei reanga, ko tēnei reanga. E kore e taea te whakataurite i te, i ngā hua ka puta, ā, i, i ēnei o ngā kapa, ā, e kore e taea te whakataurite ki tērā reanga o te matatini. Ko te mea nui, ā, ki a au, o, o tēnei reanga, ehara i te mea ko te tū, ehara i te mea ko te waiata, ko te haka, engari ko ngā mātauranga, ko ngā mātāpono kei te whakatōtō i roto i wēnei o ngā tamariki, hei aha, hei oranga, ā, hei oranga mō rātou, hei wheako mō rātou. Kei te kitea ērā momo hua i roto i te akomanga? Me kite, ā, ki te kore, kāre he take o te whakaako, kāre he take o te whakatōtō i wēnei kākano i roto i ngā, i roto i ngā ākonga. Nō reira, ā, me tino hāngai ia mahinga, ia titonga, me hāngai ki te ao o ēnei tamariki, ā, ngā mahi o ia rā, ā, tō rātou ao. Te utu mō te haere ki ēnei whakataetae, he uaua tērā ki ngā whānau? Ā-rohe nei, he māmā. Te mea me utu mō te pahi, mai te uru ki te tonga. Hāunga anō ngā ā-motu, ā, i tērā tau i Tauranga, nō reira he, he nui ngā mahi ki te penapena pūtea, ā, i te mea, mehemea ko, ka hoatu tērā taumaha, taumahatanga ki ngā whānau, ka rongo rātou. Ko te mea nui, he penapena pūtea, he whakarite i wētahi huihuinga, ētahi, ā, kohinga pūtea, ā, kia kore ai tērā taumahatanga e uhia ki runga i ngā whānau. Nō reira e hoa, he aha ō whakapae mō ngā rā e rua o te whakataetae ā-rohe a Tāmaki? E hoa, kāri au ngā, ngā pūkenga matakite, hoi anō rā, ā, ko te mea nui, ā, he, e rua ngā rā, nō reira ka tino kitea, ā, te tū a tērā kapa, a tērā kapa, ā, ka whakakanohi rātou, ā, i tēnei rohe o Tāmaki. Koirā te mea nui ki a au. Ā, ki taku mōhio e ono katoa ngā kapa, ā, ka tū hei kanohi mō Waititi, ā, mō, mō Tāmaki, ā, ki ngā, ki ngā whakataetae ā-motu ā tērā tau. Nō reira, he mea nui rawa tērā. Ā, hāunga anō, ā, te kapa ka whakaihu waka, wērā āhuatanga katoa. Māhanga pīhama tērā e te iwi tino pai rawa atu wana kōrero nera. Nā, anei ā koutou kōrero kua tāngia nei e koutou ki tā mātou whārangi pukamata. Hei tā Jane Abraham, Hōhā, ko te mea nui kē e aro nui ana rātou ki te mahi, tae atu rā hoki ki te ako uaratanga, kiritoatanga hoki. Pai ake tērā i te omaoma iho kore haere i roto i ngā huarahi. Nā, hei tā Alan Cassidy, ki te ngākau whakapuke rātou, ka pai, ki te kore, ka tino kore rawa atu nei. Kei ngā wawata o te kaiako me ngā manako o te tamaiti te rōrātanga. He ai ki a George Hawkins, kāre ngā mātua i te paku uta taumahatanga ki runga i ēnei tamariki. E oho, e whai ana ā tātou tamariki i tēnei mahi nā te mea kei te kitea he rangatiratanga i roto. Ko tā te kapa haka he whakakotahi i ā tātou tamariki kia whānau Māori kotahi ai rātou. Ā, he ai ki a Wairua Waka Ora, ko te haka he āta whakarite i ngā tamariki mō ngā whakataetae kura tuarua, te matatini hoki. Ka wani kē.